ra de lei. Anui lungriame, kapi lungria da pung ta bam da lesu anui hepui ma, pung ma bam lei. Lesu hepuime le pung a nang dibe, rehei chang dibe ziegene, Namangkai youthme pung la da zai, aige pa lungria, deume pungbe, anui Namangkai, Mahila, pung ai dai zene, ncha kechum, tum chang mai zene, anui mâ tâtewbe leine ge, pege pemi, kibe ngau lei be, num tewbe ziegene, Namangkai anui Mahila bau lei ze, pung a nrang ai dai ze bam de lei. Pau ziegene, anui hepuime ramme, mâ tâtewbe leine ge ning telame mera, hepuime lam ge ya sa da. Tingting ka anui lungria ndui bam zene, hepuime ra mâ tat mak mak lei. Lesu du nai ting a ntau dibe rehei chang dibe ziegene, chang duime leine, miki ge, pa heria chang lume leine, hepuime leu a, wang tat ze bam lei. Pau ziegene, helui baume hangge dai mâ chi mak ku da, tewbi ne, tingting ka pui mâ wang ma, nai ka wang lau, du cheu lei, lesu du, ntau dibe rehei chang dibe ziegene, hepuime ram ne lesu du, miki nam du wang si gai, hepeume runne, chang lakbe ziegene, helim zaine, heleu zaine, tewsime ne, ketei ra nang dibe ziegene, anui ketei tat ze, ka wang tat ze bam lei. Pau ziegene, anui, mâ tâtewbe leine ge, ya sa de na cheu heleu bu ramme ya sa tat te lei. A lungnebe i tewsi lei ma. Lesu du, nai ngka, hena ria ramme. Mi a nang ka, na ri da lei le, hepuime chang dibe ziegene. Helui baume, lesi nam ramme hangbe, heleu tewchi makbe, a lungneu kasang kau ya. Heleu zene, anui, tewchi ra nang sing gu lei, heleu ne, mâ tâtewbe leine ge, mi tuai chang kau daga, pau ziegene, anui heleu tewchi makbe, heleu kampinbe, heleume ramme le, heleu tewchi ra na, na ria, rang ria ramme le, nsumbe lu heleu tewchi makbe, ngau sia si heu. Pau ziegene anui, lesi le ketei lei, lesu du heleu buk ze kuak pa ngki ra. Hingde buk le nangnui, kia ta cha la da lesu du, hingde buk le kia ra de su heleu ze, tau di nang lei cheube ya da ga lu tau lei. Pau ziegene nangnui heleu ge telame mera. Helim lim chi lu heleu tewchi mak gu leu a. Chi le sia kau, lim chi di na heleu le tewchi ra. Heleu tewchi na lim le lim nei u, lim le lim chi u lei. Pau ziegene, anui heleu ze ning telame mak ki lei, na ria ramme zai hepuime ramme ze, mi ne ngau chi lube zai, mi peting pehî bam luage, tewchi lube mi hang ku lei. Anui a puime chang da, ching da, heleu interest kai ta de cheu mera, chang dui tane hepuime leu ze, heleu leu a ketei ze, ketei ra pung anui, zuang ai ngkie ki lei, chibe ya sai lei. Ane, kat ge, anui mâ tâtewbe leine ge, herua wang zene hezai yibe, ne tan kie ra. Anui meeting pung a, wang ai zene, kelum ki de ziene wang ra, cheube. Hingde baume du, sa kerangme, sa te bam lei, lesu nia, chi sewai lu blua rine tew lu a, pechang a na ngai de ni ni kau sui. Chize ngai ma ra, mi dage chide rim bam ra, herua wang da na, mi paî yibe, mi tei makbe, mi tei mi ta du, mi kai makbe, tingtie kai mak pau ramme, anui li pat ze kai ku de ga, anui kai lube ngeu tew ra, chide, kai lu ze anui, pengeu tew mak ti na, anui hingnam ngau mak ga sui. Mpuipeu paî mi yibe tei ngkie ra, tei ngkie ra. Nang ka, pa rehei chang dibe sa side, tewchi dibe nia, kelang leube, tew le chu a, kanggiabe leu misongga ze nggiabe de ga, pelui yibe nia, ne mi ne chiam ze. Tew lu. Heleu tew ze, kara ga penui ba keto ze, penui ba kekeu ze. Penui lung ranchibe. Aga, ngau ai me leu a, azangpui pelung kat chang ku da. Azangpui pelung kat chang ku da. Acheu lei mi telung gene. Anui meramme mi chu ngau nchi rabe, anui lung kat chi ra. Anui a, keba kepei, sum tuai, peu di lei bam su du. Mi ba le kekeu leu ngau rau le anui a. Chide, kutew lau de ga, kanga mi, hing mi. Kacheube la kuri sui he, anai ki ra kame. Naka anai ki ra kame, nchi chak reba, ze hing a du ga, anai ki hing ze kua ka lamui, anai ki sak ki hang ya. Mâ hing a ga. Kia lube, ngau lube, chi lu na hing a ga sui. Pau ziegene, haimena, menung kai ze, Heleu le, hero wang ai na. Tew mak kau ziemmena pe kau tew mak kau. Haimena tew a di kau. Heleu, haimena tewchime leine tew a, tewchi mak pe peu ra. Tew kachibe, kesang ra, kemai da mai na. I tewchi sing u, a lung a tew ning a. Pau ziegene, anui, heba kak kepeibe leu a, hingme ra, haimena. Kepei ze, nsum toi pam tew ze, kikeu ze, lim mi sui ibe. Anui, mi cham ramme du nrai ane, anui, mi ba kikeu ze, heleu tew ze, kepei ze, pelung peipat ze, chigum ze, heu. Anui ne nrai a ku sui. Anai ki mpai mi ni ibe kai zun lua, heleu tewbe. Aize, di kakesang ku da, nrai a ra mi lung peipat ka ra. Haimena, namai ne seu ze. Anui gu me zai ge, thank you ki lei, chibe. Teine, sai lei. Kat ke. Film zene 1127. Ide lu le pie kan di da ga si, kia lu pie lu le ngai dai, ngai dai da sui. Film heke ta kere kena ga lam le. Rakame ka hero, hero tew rabe hingde. Number 1 ge. Tailangbe ge, Rakame leu ka'nchibe tew gai ra. Pa kenabe ge, misui, pesuitewme ne nam ze hero pechu gai ra. Number kechum ge hero tewchu ra. Aize, apau gu ge leu ni, anai ki Herakame hingde pe ku le kai sing ai la da. Raitube ge heleu ne, heleu ibe ne pechu lau da. Heleu ibe ge pechu gai lu ze pa kenabe ge, pesuitewme ne makaine, program ge nrangai ta nrangai ze pechu ra zie kaime ne, kahingnambe, hingnam pei zun ai ra. Aize, hingnam ai la rei ro zun la da ga anui mâ tâtewbe Herakame ka hero nsang ne anui kelum ra. Hingde bu ku le kai la ga anui a, anai ki Herakame kantinbe tak ze kelum mai le, mâ ro kaksangbe. Kelum mang le peu zung peu, acheu gui ta di kau, na ga anai ki Herakame. Reba pat di kau, Jisu di kau, anai ki Herakame ting pat di kau da ga. Bam sang ne ge anui kakelumme hingnam pei ra. Meeting tew chu ra nsang ge kelum ra, kaman, tew kam da zena, kelum kam ra. Acheube hingde bu ga la da ga. Anui aibe ramme zai le ze, hingde bu ge tat gu gai ki lei. Tat gu kai lu ze, kakelumbe pei ngki ra. Kelumbe pei ngki zena, ndaizeu ge hingnam ngau lau, zebe ya da ga ning tau lei. Pau ziegene, anai ki hingde ge, hingde kuâ ge, kaibe hingde leube, kikime, anui, heli gu mari lei, tewpui mari lei, tewngam mari lei. Chide anui kuai, kuaine anui tat gu ngki ra. Ngau lube, chi lube ne anui tewtat ze heli tat ra. Nzi kum ka ne ram kuai gene kapi rang ra kam dui a. Chige, anui kaherobe ge le pechu da, kam, pechube ge kakelum da, kambe ge kakelum da. Pezai ibe. Ngau i sang, rai sang ka le chi, chigum ze, chipau lui ze anui, ibe ge anui heli tat ge tat tat bam ki lei, chibe ya lam tew ze sai lei. Chamai damai aigumbe ge, kangaibe tew mak ge, anui heli tat tat bam ra. Mipaume tuai, anui helui bam ramme, nam ram leu ze, anui kuai tei ze. Heli tat tat, anui kakelum ge peranchi sang ai na ne ki Herakame aiso ne, chi ze ti ze, hingnam kibe ngau lei, chibe num tew lei. Ya mâ le sa ti ku mak ka. Acheu ze ya ning dau daube sa kua nangnui ne.